Et moi, il était derrière. Maintenant, moi, je suis devant, il va que je suis. Il dit avant, je t'ai mis devant, et moi, il était derrière. Mais maintenant, moi, je suis devant, il va que je suis. Tu as entendu? Que le Seigneur, son nom soit manifesté au nom de Jésus-Christ. Que son nom soit manifesté au nom de Jésus-Christ. Que son nom soit manifesté au nom de Jésus. Que son nom soit manifesté au nom de Jésus-Christ. Que le nom de Jésus-Christ soit manifesté dans cette nation. Dieu a parlé, il a amorcé la délivrance du Côte d'Ivoire. J'ai déclenché la délivrance de la Côte d'Ivoire. Aujourd'hui, j'ai vu la Côte d'Ivoire. Je me soulève, mais il a vu un esprit et je vois. Tout est comme mort. Je ne vois que des tombes partout. Et le Seigneur, il dit voici ce que la Côte d'Ivoire est. Mais je suis descendu pour la délivrer. Je suis descendu pour la délivrer. Publiez un geste. Publiez un geste. Un geste. Ça s'appelle ça la saison prophétique sur la Côte d'Ivoire. Toutes les promesses qui ont été dites depuis Kakou Sévérin. À partir de septembre, vous allez voir des choses immenses. Je dis à partir des signes incroyables. Vous allez entendre, vous allez voir, vous allez constater. Dieu a déclenché l'accomplissement de ses promesses. Je suis en train de vous parler. J'ai envoyé 40 jours de jeûne de prière. Si de la 18 heures. Si le Seigneur même te convainc de ne même pas manger pendant 40 jours, il faut le faire. Oui, 40 jours. De repentance. On n'a pas dit de combat. De repentance et de cris en faveur de Dieu pour la nation. Donc que Dieu commence à agir. Là, je n'est pas bien. Oui. Il y a un changement de temps et de saison que j'appelle le mouvement divin qui va s'emparer de la Côte d'Ivoire. Vous ne pouvez même plus cerner ce qui va se passer. Wow. Un grand sera très malade, je ne sais pas qui. Ils vont appeler les pasteurs en secret. Ils vont communiquer avec les pasteurs en secret. Comme au temps de Daniel. Comme au temps de Joseph. Pharaon a instruit des choses. Mais la Bible déclare, ces astronomes et ces magiciens n'avaient pas de solution. Au temps de Nebuchadnezzar, les astronomes et les magiciens n'avaient pas de solution. Et la Bible dit, il y avait un homme comme Daniel, en qui Dieu a révélé les secrets. C'est lui qui a trouvé les solutions. Joseph a trouvé les solutions. C'est votre temps. Ce que la Bible a dit a trouvé son accomplissement. Oui. La nature attend. La nature, la création attend. Avec un ardent désir, la révélation des fils de Dieu. C'est le temps de cette révélation en Côte d'Ivoire. C'est le temps de cette révélation en Côte d'Ivoire. Des solutions, parce que en Afrique, ça sera terrible. Ça sera terrible pour le Burkina. Priez pour le Burkina. Ça sera terrible pour le Burkina. Une famille, une situation va créer une famille atroce. Parce que je vois des bêtes couchées, morts, ravagées. Et comme c'est un feu qui quitte au ciel, un feu brûlant, la terre se fendit. On ne peut même plus planter. Et Dieu va susciter des gens ici pour la délivrance du Burkina. Mais c'est dans ce moment précis que la Côte d'Ivoire va connaître le gloire. Parce que Dieu va créer des sous-doués qui vont apporter des solutions pas possibles. C'est comme une armée d'anges qui va descendre. Et les gens diront encore, tu veux voir Dieu pour aller en Côte d'Ivoire. Oui, ça
va annoncer un réveil spirituel, un réveil intellectuel. Les héros deviendront héros. Les héros deviendront héros. Dieu m'a suscité des gens comme les Caleb. Personne n'a vu Caleb venir. Un matin, Caleb s'est présenté à Josué. Il dit, j'irai combattre. Caleb est devenu champion. Qui l'a formé? Mais Dieu l'a préparé en secret. Dieu est en train de préparer des calibriques en secret dans cette nation qui vont surgir dans ce temps-là. Et c'est le temps. C'est le temps. C'est le temps. C'est le temps. Ici apparaît l'Éternel. Pourquoi?